dinasadari ruang majesusian bagasi lahudul tu pasir ni tao. Jadi magpung matokop harak tu jolona kape di pa ini ibana masa da parau lahudul tu si jala sude na tokopi jong do di pasiri dongi kurang ma di hatau tu nasida hurut pakai upama ni nama nalau tu balia do sahalak panabuk lau manabuk. Jadi di nama da buri ibana adong mabuni teba nama biltik tu dalan dongi o makapidong mamaguti aliang kona deba tu tanuna batu do tu tanuna batu do madabu tina sosadia hafal tano. Jadi tibu matubu di baina sobagas tano disi alai di dalam tibu mata niaki kaharma kabe mate ala somak urat anggona deba tu paksiupia do madabu laus tubu do akasi ubii kabe dipisah di maimei alai na deba nari tu tano de denggan doi tu tano ta denggan di do madabu kabe saut mama pague 100 lopit do na deba 60 lopit do na deba cala 30 lopit do na deba hamu akan nama pinggul hamu mai dungi tidak nak kasisian na mai bana madok puasa magupama ho magjamida tu nasida alai nin nama mangalusi nasida ala nyodo si basa do itu hamu umbain na tada hamu akka hasimuon ni harajan manua kicangi alai dang di basa ni anggotu nasida aitu ganuk paragolongan Leonardo jala pasusuhon alai puwaton masian naso pagadongan na adong di ibana hian idwalana umbai na magupama au majamita inasida asa magdina da sida sohagu di ida jala magbidege da sida sohagu di bege caladang dia tusi alanang jupang mandi da sida nasinuga kondisi saya mamadok bege au nisi pagel muna do inian matua so atusan muna si malolong muna do magdida sanian matua so tadaun muna dang takang do hani bang soon cara maingol do pinggol na tiba pipit do mata na jala unang asa unang magdida si malolong na unang magbidege si pagel na jala unang mangatusi gohana asa unang mulak jala unang malum na sida bahenoku alai magtua do si malolong muna ala magdida do si pagel muna ala magbinege aina tutudo na hudok kontu hamu togop do aka panugang do aka paktigok akan namasi hol naik idaona nian naung ni ida muna hapedang di ida cala naim begio muna nian naung minege muna hapedang di bege utpe tangion hamu maupama taingot tu panaburi tu garuk na ubege hata haga jauh ni anggoso dia tusi kodo pagjahati angakapasi nasinabuhon tu kuhanai ima nasinabuhon tu dalani alai nasinabuhon tu nabatuon ima na ubege hatai kaya manigo las magohana mancakon alai dang magugat di bagasan iwa alai dang magugat di bagasan kohana paksa tokinan tu ibana ai vitok tagasip tu kohana tina sunggup habok suhon manam pangaleleon sian hatai alai anggo nasinabuhon tu paksi hupian ni iman no begi hatai kabe pakosohon na diakan na dihasianganon dot hamo kausi pangasi iro mamisati hatai calatang saut magpagbue alai anggo nasinabuhon tu tano na denggan iro na ubege hatai jara dia tusi los iro na saut magpagbue ia pagbue na 100 lopit do na deba 60 lopit do na deba 30 lopit anggo na deba dungi upama nasing ma dipatu bege untuk nasida nin nama tu dos tu harajan banua kicangi tu sada halak nama da buhon buni na dinggan tu haumana alai dinamurum halak ko mamusuna mana buhon si marememe tu holak kolang niemi los lao siani alai dung magbuhu tano cala martahi boltok kon ebi tadama dohot si marememe cala ditop akan naposo ma paghau mai nin nama raja nami dang bodi na denggan do
nari sabuhot ho tu hau mami siat dia do si mare memi alai didok matu nasida musui do mabai ni dungi didok akan apa soi matu ibana dengan do dihoham hamilau palunggukon dungi nama dangana soto bohot ebe dibut buti hamu lau palunggukon si mare memi pasabu hamu mai magak magodang pai mago tilon dungi dohodok kumat di masa go tiloni tua kapanabi cumolo ma padonggo kon hamu si mare memi dungi rahauti hamu masa sasa bobok asa tinutung ale anggo emei papungu hamu ma tu sopoko dungi tidok maumpama nasing tu nasida tudos to haka jaun benua gejangi tu batu nisiarum na nabi nuhat ni sada harak lau mada buhon tu polakna ido sada na met sian ak sian nasa ragam ni boni ala idung tubuh kau bergadoi sian nasa kau kata pola hira haudo jalago do akapido na magtonga-tonga langit magasa tu kating na dungi upama nasi musa di hataun tu natoro tudos tu harajan benua gejangi tu itak nauni asoman nabi nuat ni sada harak ina lau pasawan tu itak tolu apang pai maasom saluhut nai dia tahu Yesus makhite sian upama tu natorop dang nama kata ibana tu nasida anggo somakhite sian upama asa jupang hina tawon ni panugangi nama dok hu kape mangaku maka tahun upama hukari pe nabuni sian mula ni poktibion dungi dipamuli mana toropi jala dung saat ibana tu jabu didapoton akasisian nama ibana madok patorang matu hami upama taingo tusi mare meme na diharumai dungi nin nama mangarusi nasida anak ni John Maido manaburan buni na dengkani poktibiodo ia panabugani yang go boni na denggan ido aka anak harajauni ale yang go si mare meme aka anak ni jahat bui si bodi siro musui namana buotsa ajal ni hasyanganot do ia ari go tilon aka sugu-sugu ni debata do panggo tidi asa songo na pinalungguk nai si mare meme jala ditutung duabi songo ni do masa sokot di ajal ni hasyanganon ai suguan ni anak ni jolmai do aka sugu-suguan na papungu-punguhon saluhut si panggasipi do si ulau na sohum sian harajau nai dungi dabon nasida maakai tuliang pamugunani disima masang ganggu dohon na patungu ipon di hari ima maksimal tang aka paktigo songon mata ni hari di harajau ni ama nasida hamu akan nama pinggol hamu mai tudos do harajau benua kicang itu harta nabuni di sadaladang kebiadong masa halak na jupangani jala dibudihon ma dungi lau mai bana di las ni rohana imang gadisi nasa na di bana las di tuh maladangi tudos tu musia harajau benua kicang itu sahalak pak tiga nama ngarelui mutiha naga dungi jadi dung jupangsa sada mutiha naga situtu lau mai bana manggadisi nasa na di bana los dituog mai tudos do musia harajau benua kicangi tu jala nasinapak kon tu laut kabe magagam dapot sa jadi dunggok di tait matu darat dungi hudur mana sida memiliti na denggan mada buhos satu inganana alai di pabolok kodo anggo naso hasea songonido masa disogo di ajali hasyanganon poka doa kesugu-suguani menyirakon akapak jahat sian tonga-tonga ni akapak tigo dungi dabuon nama nasida tuli yang pamugunani disima masa kukangguk dohon na patungowi pun nonga dia suyamu salu nai jadi dok nasida matu ibana nonga kabi dok matu nasida otpe kanup si wotu surat nang manggugon guhut ni harajau benua kicangi tudos mai tu sadana mora na mangakukari ata na ibaku dok naung leling sian na piniok nai
Jadi dong di paujung Jesus akau pamauteng lau maibana siani. Jadi saat maibana tu huta hakudangan na cara dia jagi mana sida di paguguan nasida pola tak halomong nasida akan inama sia dia ma dapat halakot hapistakan do ulaun hagogoon si songoni daibana anak ditukangi dasi magiado kuwagni inanai jala aka anggina do si Jakobus Joseph Simon dohot Judas dadi hitauan sude akai botonai sia dia do dapat ibana sude nai jadi tagasi mana sida mida ibana alai nina Jesus mamatok nasida tong naswadong do hasanga poni panugigang anggo di huta hagodangan na dohot di jabuna gabelang hago 3 bulan hago gondi ulari si ala nasopok sia ina sida.